Ирыстоны бынтон гӕвзыкк куы уон, куы нӕ дзы уа мӕ ингӕнӕн дӕр фаг зӕхх, уӕддӕр йӕ дзыхъхъы уадзы мӕ цӕрон, Хуыцау кӕм дӕ, хуыздӕр амонд мын ма зӕгъ. Абоны 140 азы сыххӕст уыдаид Ирыстоны адӕмон ӕмӕ уарзон фыссӕг Икъаты Владимирыл. Ахӕм диссаджы адӕймаджы тыххӕй бирӕ ис дзурӕн, уый уыд курдиатджын поэт ӕмӕ журналист, сӕрибар ӕмӕ рӕстдзинады сӕрыл тохгӕнӕг. Икъаты Владимир райгуырд фыццӕгӕм августы 1936 азы Цхинвалы районы Социйы хъӕуы. 1963 азы ӕнтыстджынӕй каст фӕцис Цхинвалы педагогон институт, кодта зонадон куыст дӕр, фыста уацтӕ ӕмӕ очерктӕ. Йӕ лӕггӕдтӕ бирӕ сты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы размӕдзыды хъуыддаджы. Уӕды рӕстӕджы цензурӕйӕн стыр тых уыд. Алкӕцы журналисты бон нӕ уыд, цӕмӕй партийы уӕнгы бафхӕра ӕви йӕ кой ракӕна. Фӕлӕ Владимирӕн ӕнӕраст хъуыддӕгтӕ ӕмбӕхсын, ӕвӕццӕгӕн, йӕ туджы нӕ уыд. Кӕд-иу арӕх ӕфхӕрд дӕр баййӕфта, уӕддӕр тох кодта рӕстдзинады сӕрыл. Ирыстоныл йӕ зӕрдӕ тынгдӕр кӕмӕн фӕрысти, цымӕ куыд поэт, афтӕ йӕ хӕс бафидынмӕ зӕрдиагӕй чи бавнӕлдта ӕмӕ ӕнӕуӕлдай хӕрзтӕ домгӕ йӕхицӕн, уымӕ мӕнӕн исты кӕддӕр исты пайда уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ зӕрдӕбынӕй йӕ риссаг зӕрдӕ, йӕ Ирыстонуарзаг зӕрдӕ йӕхимӕ чи ныдздзырдта, зӕгъгӕ, мӕ фыдыбӕсты тыххӕй гӕнӕн ис мӕ мӕ уд дӕр раттун дунейы сӕ уыди Сикъаты Владимир. Бирӕ алыхуызон диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ ныууагъта поэт. Ӕвзаджы цӕрӕнбон, адӕмы цӕрӕнбон, ирон мады фӕсмон, фыццаг мӕ мадӕлон ӕвзаг, ме взаг, мӕ кады цырт. Йе мдзӕвгӕтӕ нӕ тӕрсын мӕлӕтӕй, фӕсмон, мӕ Ирыстон, Ирыстоны зӕрдӕ, Ирыстон мӕ зарӕг, Фыдыбӕстӕйы, ӕппӕт уыцы уацмысты поэт ӕвдисы йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ раттӕг адӕммӕ ӕгӕрон уарзт, лӕгдзинад ӕмӕ патриотизм. Йе мдзӕвгӕтыл фыст ӕрцыд зарджытӕ, ӕххӕст сӕ кӕнынц куыд зынгӕ зарӕггӕнджытӕ, афтӕ ма Владимирӕн йӕ чызг Икъаты Мадинӕ дӕр. Кӕнын дын табу кувӕг лӕгауыз. Нӕ бафхӕрдтын ӕз никӕмӕн нӕ барын. Ирыстон ды мӕ зӕххон царды ныфс. Хъӕрӕй дыл алхатт хурыскастау зары. Икъаты Владимир 14 азы дӕргъы куыста Библи ратӕлмац кӕныныл, стӕй ма Библийы дзырдуат саразыныл. Уыд хӕларзӕрдӕ ӕмӕ Хуыцаумӕ кувӕг адӕймаг. Бирӕ уӕззау рӕстӕджыты сӕрты рахызт нӕ Ирыстон. Хъыгагӕн, ирон адӕмӕй бирӕтӕ айстой сӕ сӕртӕ ӕндӕр бӕстӕтӕм, хуыздӕр цардагур. Ӕмӕ Ирыстоны уӕззау хъысмӕт сӕ иувӕрсты ахызт. Фӕлӕ Икъаты Владимир у нӕ адӕмы ахӕм фырттӕй сӕ иу, кӕцы йӕ фыццаг сулӕфтӕй йӕ фӕстаг сулӕфты онг куыста ӕмӕ цардис нӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».